Okay, game 2 na ta mga birds. Iangkon sa team Konsolasyon ng game 1. Sila ami daw, kini game 2 na mga birds. Lah, wala rin nakrakay na yun, no? Sayo pa sa tong game 2. Bang! Ruma-ruma, bang! Tapang yun! Bang! Kulapo! Latusan! Linatusan, kitsay humbag lubutan ni bang! Way hinay na ni! Bang! Galitan team Cebu City mga birds kay napilis last game 1. Ito, Jobert Marcinas puringin. Ay! Ruma-ruma! Okay, this bakbakan is sponsored by Canilio Canoy Brothers. Nga sila si Wilmar Wilbert o si Wiggy. O belated happy birthday ni Boss Wiggy. O under ni sa WCC Promotion. Organize na to si Boss Ariel Bindanillo. O ang mo champion na ni mga birds, mudawat o porky. Ang mapildi, tricky. Wala, waiting na ang team Konsolasyon kay sila ang nakaraog sa game 1 mga birds. Ay, nasuot pang tiran Jobil. Igualis uno na mga birds sa atong game 2. Kaguliyang na mga tao din mga birds. Service tonton para dos. Final! Mamma mia! 2-1 na mga birds, 2-1. In favor of team Konsolasyon. Tonton again para 3. Tonton! Spike! Gidabu-dabuhan ang team Cebu City. Gitabas-tabas sa upinsa sa team Konsolasyon. 3-1 na mga birds. Servisyo Tonton mga birds. Ayay, Jobil na naman mga birds. Agay! Pagan Civilian mga birds. Side out mga birds, side out. Shout out din ni Tatay Conrado Aliga diya sa Lopez. Shout out sa ni Bus Janak Rabaya diya sa Rabaya Compound Talisay. Shout out ni Konsyal Silsong Kabudada diya sa Kalunasan. Servisyo Joma Roma. Shout out sa ni Bus Daryl Siloti. Diya sa Bito. Servisyo. Ayay, Tonton. Ayay, Kulapo ipita. Bang! Kuha pa. Ligang Kulapo. Nakadipinsa pa mas Kulapo. Dos, tres na. Dos, tres. Dos, tres mga words. Dos, tres. Servisyo Jason. Para igualis na mga words. Tonton. Tonton again. Kuha pa. Bang! Jomar. Bayay! Sakita to. Dapa. Kuha pa. Aray ko! Sabit si Jubil Lucante. Igualis 3 na mga birds. Tonton. Jobert overhead. Ay, di na badag ampo Jomar. Inside 4-3. Change favor. Milabaw na ang team Cebu City mga birds sa atong game to mga birds. Para dipinsa ang team Cebu City ano yung atong game to mga birds. Para champion sad ang team Konsolasyon. Side out, side out, side out. Grabe, jump pa katong korte dire sa Asinan, Bato Toledo City, mga birds, no? Grabe. Grabe ang misaksi sa itong bakbakan dire. Service yun Jobel. Jomar. Jobel, easy ball. Kulapo, Laras. Side out, side out. Okay, bola sa team Cebu City. Service of Mr. Exclusive Jobert Marcinas. Tonton. Nice defense. Na TikToker attack. Pasok, butas. 5-4, 5-4. Jubil.
Agay, Jubil again. Hala, kaniha, kuha pa. Overhead. Jubil, bang! Bundak! Sukarap skula po. Side out, side out, side out. 4-5 ha, 4-5. Labaw ang team Cebu City mga board. O Sara ka puntos mga boards. Okay. Back to the ball game. Servisyo Tonton Gaban. 4-5 kini para iguales. Point. Iguales 5, iguales 5. Iguales 5 na mga birds. Para. Fasten your seatbelt. Servisyo Tonton. Ay, tuara. Kuha pa. Grabe servisyo at Tonton. Mukilab lang, magbaguros. La, Jomar! Nice defense. Kulapo. On the attack. Giga, oy. Layats Kulapo. Pinaside view, oy. Side out, side out. Iguales 5, ha. Iguales 5. Kene para size. La, kuha. Jomar. Side out, side out, side out. Servisyo Daking Jomar Roma. Lah, gi. Gi. Sabit si Tonton Gaban. Igualis 5 mga birds. Kene, Jubil Ducante. White Tisas ang takong Jubil Ducante. Change court. Size 5. Pabor sa team Cebu City. Oh, this halftime is brought to you by the Crunchy and Tasty Maricel Anthony Chicharon. Pwedeng ulamin sa sarap. O gang Dins. Hello Black for your construction aid. Mamma mia! Kinsay Sagang. City 5 na, City 5. City 5 mga birds. 2 ka puntos ang labaw sa team Cebu City. Servisyo da TikToker. Ay ay, Jobert bang sakita. Kuha gyapon. La. Team Konsolasyon. Still fighting. Tuara. Jobert, nice defense. Kulapo, counter attack. Tuara bang. Binundakay na sakto. Gamay lang yun. Gamay na lang, gamay na lang. Shout out, shout out. Servisyo, shout out ni Kuha na. Kinsa na boss? Michael Cano. Michael Cano, shout out. Joel. City 5 ato score ha, City 5. Atang din sa sinan, Joel. Oh, shout out ni Joel. Ang atang sa sinan ko no. Buong pang Boss Ronald. La! Da TikToker on the attack. Added by Mr. Explosive Jobert Marcinas. Jomar Roma. Dang! Kulapo. La, grabe yan. Ang gutlua oh. Linumsana is bulan eh. Kuha pa. Ay, nakaupog si Tonton. Short si Idol Jobert sa hindi pinsa. Servisyo dahil pa yung spiker Jobel Ducante. Jobel Pictus. Sao ni Jobel. Gipunan. Tumpag sa Jobel na. Pictus Kulapo. Lindota pagkatirang Tonton ay. Goodbye Philippines. Ay go to ball. Servisyo Jobel Kulapo. Bang! Tara! La! Kulapo! Onsay sipiat ni Jobert, mausay sipiat ni Jomar Roma. Wa kadagan sa iyang dipinsa. Servisyo Mr. Explosive Jobert Marcinas. Ay, kini. Kulapo, up! Grabe. Baguros na mga bola. Allah, kaniya giday ba no? Abtika eh. Ay, out goal.
Side out, bola sa Team Consolacion. La! Tuara! Oh, wala po! Heavy loaded shot thrown by Team Cebu City. Heavy rainfall! Tuara! Nice defense, courtesy of Team Consolacion, pero awas ang tirang Tonton. Bola sa Team Cebu City, mga birds. 8-6. Last 4 ang Team Cebu City. Servisyo Gulapo. Time out, time out. As by Joe Maroma. 8-6. Servisyo Gulapo. Ha? Ha? Noy size na, boss? Noy size. Kini para Gis. La! Kulapo, bang! Bundak! Kulapo, comedy mo. Woo! Kaya ata ni Kulapo, eh. Ikagyot Kulapo. Mura wag kwaknit Kulapo ato. Servisyo Kulapo. Para last two na, Team Cebu City. Gis na. Bulo-bulo. Ginera. La, Kulapo. Kulapo, kuha pa. Yay. Jason. Wag, kulit. Wala na. Loya ni si The King Joe Maroma. Loya na. Ah, Noibe. Oh, Gis na. La. Jubert. Joe Maroma, oh. La. Yay. Mr. Explosive Jubert Barcinas. Bang! Kulapo! Ay, si Pins, ginggang Kulapo. Pupuan namang tira na! Bang! Tonton! Woo! Giba ang lahat. G-size mga kaboard sa to score. La. Di mo give up, no retreat, no surrender. Bang! Hala ka diha, out ball. La. Nanay. 11 na mga birds. 11 size. Para baos ni sa Team Cebu City. Doon natin decision. Basta mo daw kang Team Cebu City. Jomar Sagang. Bang! Bato na sad. Wala po. Out ball. Away from home. Servisyo Tonton. Size 11 mga boards sa score ha. Size 11. Lumalaban pa ang Team Consolacion. Out ball si Kulapo. City 11. Bugong. Sana lang ako. City 11 mga birds. Last ball, last 5. La, Robert. Tonton, wala. Side ha. Muntik na maipit. Ala kaya. Kuha pa. Jomar. Ala gi-breaking. Wala, breaking ngayon eh. Lipat-lipat. Ang malipat, di makadawat. Pad-pads Kulapo mga birds. 8. Last 4 mga birds. Last 4, last ball. Servisyo Tonton mga birds. On the way.
Jubel. Jomar. La. Tara. Kulapo. Ayay! Kuha pa oh. Bakli arang Kulapo. Pukot si Tonton ka man mga birds. Abtikat Kulapo mga birds. Grabe, baklian Kulapo. Para daog. Sa game to, Kulapo, Quitis. Layay. Kulapo bang. Kulapo again. Kene. Saktos latos. Ayay, lisura. Kuha. Ala, bang. Ala, kinamangay na. Eleksyon na kay kinamangay na. Wala ni. Upo na mo. Wala. Ta si Idol Jomar Roma. May daog ang Team Cebu City sa game to. Doon natin desisyon.